tau lawm lauj. Saum no na, kuv nqa coj mus rau txiv hlob Tuam Los Hwv nkawd seb yuav ua li cas rau. Tiam sis mas tus ntxhais no zoo nkauj luaj li, kuv puas yuav muab nws mus ne? Kav liam los mas, zoo li txiv hlob Tuam Los Hwv hais tias kom kuv los soj nws, yog nqa tau nws pov pheej lawm ces txiv hlob Tuam Los Hwv yuav ua khawv koob rau nws mus tua Xeev Laus Hwv Qoob no. Kav liam, cia txiv hlob Tuam Los Hwv ua khawv koob rau kom nws tua kom tau Xeev Laus Hwv Qoob tso, kuv mam li tuaj coj nws mus nrog kuv nyob ntag lauj. Ab, yog ua li cas tseem sim tsis pom kuv lub kauj toog npab lawm ne? Ua, yog tseem ploj lawm thiab, kuv yuav ua li cas os? Lub kauj toog npab no yog yawg muab coj los tiv thaiv kuv xwb, yog tseem ploj lawm thiab, tsam ho yuav muaj teeb meem rau kuv. Cia kuv mus qhia rau yawg seb yawg ho yuav hais li cas. Pog, yawg rov qab mus pem tsev tuag lawm los? Aw, yog kawg los mas me ntxhais, koj muaj dab tsi na? Pog, twb yog hais tias kuv mus da dej es kuv ntshai tsam kuv lub tooj npab poob rau hauv dej lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li muab hle cia rau ntawm taw ntaiv nrog kuv cev khaub ncaws. Tab sis ua li cas kuv mus da dej los txog kuv hluav khaub ncaws tag es ho tsis pom kuv lub tooj npab lawm. Kuv tsis paub hais tias xyov yog ua li cas nws cia li ploj lawm. Kuv thiaj li xav los nrog yawg tham seb kuv lub tooj npab ploj lawm es ho yuav ua li cas os. Ov, es me ntxhais, koj hais li ntawd yog ua li cas koj lub tooj npab ho yuav ploj tau mas? Koj mus da dej ib leeg xwb ne. Seb thaum koj mus da dej lawm, puas muaj neeg tuaj mus dua kev xwb, tsam yog muaj neeg nqa lawm ne? Pog, kuv yeej tsis nco qab saib li thiab. Kuv mus da dej lawm ces kuv yeej tsis nco qab ntsia nram taw ntaiv no li. Kuv da dej tag kuv mam li los nrhiav ces yeej tsis pom li lawm os. Tab sis ntxim li yuav tsis muaj neeg tuaj mus dhau na. Yog hais tias muaj neeg tuaj mus dhau no, tej zaum kuv yeej yuav tsum pom thiab pom, kuv tsuas yog da dej rau pem toj xwb na. Ab, me ntxhais, yog hais tias tsis muaj neeg tuaj mus dhau thiab, ntshe thaum koj los muab khaub ncaws hloov es koj muab ua poob rau hauv taw ntaiv lawm xwb pob. Pog, kuv twb nrhiav rau hauv taw ntaiv thiab nrhiav ib ncig ntawd tag lawm los yeej tsis pom li thiab. Kuv thiaj li xav los nrog yawg tham seb kuv lub tooj npab ploj lawm ho yuav ua li cas xwb os. Me ntxhais, yawg tsis nyob lawm os. Ib me chim tsaus ntuj koj yawg los tso, muaj dab tsi los koj mam li hais rau koj yawg los mas, tab sis tsis ua li cas los mas. Lub niag tooj npab xwb txawm ploj lawm los tsis ua li cas os. Tam sim no Tuam Los Hwm nkawd twb tsis nyob rau hauv peb lub zej lub zos no lawm ces tej zaum yeej yuav tsis muaj dab tsi ntxiv lawm, koj ua siab loj thiab os. Aw, ua li ntawd los mas pog. Ub, me tub, ua cas koj yuav mus saib ub luaj li? Koj mus soj zoo li cas xwb? Txiv hlob Tuam Los Hwm, kuv mus soj zaum no kuv paub lawm os hais tias yog ua li cas neb ho yuav ua tsis tau khawv koob rau xeev Laus Fwm Koob lawv tsev neeg kiag li. Me tub, yog li ntawd es yog ua li cas no? Txiv hlob, qhov uas neb ua khawv koob tsis tau rau lawv kiag li ces twb yog xeev Laus Fwm Koob ua khawv koob rau ib co kauj toog npab es muab rau lawv coj lawm. Yog li ntawd thaum neb ua khawv koob mus ces neb tej khawv koob thiaj li tsis ua hauj lwm kiag li. Tam sim no tus me ntxhais see yees zoo zoo nkauj uas koj kom kuv mus soj ntawd ces kuv twb mus soj tau lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li nqa tau nws lub kauj toog npab los lawm. Tam sim no nws tsis muaj dab tsi tiv thaiv lawm. Neb yuav ua khawv koob mus ces yog ib lub hwj tsam zoo heev rau koj lawm os, txiv hlob Tuam Los Hwm. Ub, li ntawd puas yog me tub? Tos wb txav tsis tau mus ze lawv cov nyuag ntawd li. Me tub Yias twb yuav mus coj me ntxhais see yees no, tiam sis mas tseem muaj lub kauj toog npab ntawm koj los mus tiv thaiv lawm thiab, nws thiaj li coj tsis tau, thiab wb thiaj li ua tsis tau dab tsi rau li. Zoo kawg nkaus li, tam sim no yog koj coj tau lub kauj toog npab no los lawm ces qhov no yog ib qho puav pheej uas kuv yuav ua tau khawv koob rau ntag lauj. Tsis tas li los qhov no yog qhov tiv thaiv me ntxhais see yees, yog hais tias nws tsis muaj lub kauj toog npab no lawm ces kuv ua kuv cov khawv koob rau nws, kom nws mus tua xeev Laus Fwm Koob xwb los yeej tau lawm. Zaum no peb tsis tas yuav siv dag zog los peb yeej tua tau xeev Laus Fwm Koob lawm os. Ua li los mas, txiv hlob Tuam Los Hwm. Txiv, koj kom kuv los muaj hauj lwm dab tsi os? Me tub Hnub Qub, me tub Tswv Yim thiab me tub Puav Pheej, peb yuav nqis mus lawm ntiaj teb. Yog li ntawd koj puas yuav nrog peb mus? Txiv, yog li ntawd kuv niam puas nrog nej mus no? Me tub, koj niam tsis nrog peb mus, peb peb leeg no mus xwb os. Txiv, yog hais tias kuv niam tsis mus no ces ntshe kuv yuav tsis mus os. Me tub, txawm koj niam tsis mus los koj nrog peb mus los mas. Txij li thaum koj yug loj hlob los li no, koj twb tsis tau pom koj pog thiab koj yawg nkawd li. Zaum no txiv xav coj koj mus ntsib koj pog thiab koj yawg nkawd os. Txiv, kuv yeej xav nrog nej mus saib kuv pog thiab kuv yawg nkawd kawg nkaus mas. Tiam sis mas yog hais tias peb mus tag nrho rau hauv ntiaj teb lawm, ntshe yuav tsis muaj leej twg zov vaj loog saum no lawm. Yog li ntawd, zaum no cia tij laug Tswv Yim thiab tij laug Puav Pheej nkawd nrog koj mus, es thaum twg yog koj ho los nyob rau saum qaum ntuj no lawm ces kuv mam li mus saib kuv pog thiab kuv yawg nkawd os. Me tub, tam sim no txiv huab tais Ntxwg Nyoog lawv thiab peb twb sib nkag siab tas lawm, nyaj yuav tsis muaj kev phom sij dab tsi ntxiv lawm os. Yog li ntawd, txawm hais tias peb sawv daws mus rau hauv ntiaj teb los nyaj yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim. Yeej yog los mas txiv, hais txog txiv huab tais Ntxwg Nyoog lawv thiab peb yeej muaj kev sib nkag siab lawm los mas. Tiam sis mas yeej tsis yog txiv huab tais Ntxwg Nyoog lawv xwb, cov neeg phem muaj coob muaj ntau. Yog hais tias peb mus tas lawm yuav tsis muaj leej twg nyob tiv thaiv vaj loog. Yog hais tias tsis muaj teeb meem ces kuj yog ib qho zoo, tiam sis mas yog thaum muaj teeb meem tuaj ho yuav ua li cas no mas. Txiv, kwv Hnub Qub hais los nws yeej yog lawm. Cia peb sawv daws mus rau hauv ntiaj teb xwb es tseg kwv Hnub Qub nyob, nws thiaj li tiv thaiv tau vaj loog os. Hais txog cov neeg phem yuav tuaj txeeb thiab yuav tuaj ua phem rau qaum ntuj no, tsis yog muaj txiv huab tais Ntxwg Nyoog lawv xwb, yeej tseem muaj ntau pab ntau pawg. Yog li ntawd, qhov zoo tshaj cia kwv Hnub Qub nyob tiv thaiv vaj loog, es thaum twg koj los tso, kwv Hnub Qub mam mus saib pog thiab yawg nkawd los yeej tsis ua li cas los mas. Ua li los mas me tub Tswv Yim, yog koj pom zoo li ko thiab ces cia peb sawv daws mus saib koj pog thiab koj yawg lawv xwb. Ua li ntawd nawb me tub Hnub Qub, yog li ntawd ces peb mus rau hauv ntiaj teb, koj nyob ces tshuav koj niam thiab niam tais yawm txiv lawv sawv daws. Yog li ntawd koj yeej meem tiv thaiv lawv sawv daws nawb, tsis txhob pub kom muaj teeb meem dab tsi tshwm sim os. Ua li los mas txiv, koj tso siab tau, kuv nyob kuv mam li saib xyuas lawv sawv daws os. Me ntxhais, yog ua li cas nyob nyob es hnub no koj ho lam tuaj saib kuv? Phauj, twb yog hais tias kuv nyob rau tom vaj loog es nyuaj nyuaj kuv siab heev li. Kuv tsis pom qab yuav mus tham qhia rau leej twg li. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj ntsib koj ntawm no xwb os. Me ntxhais, koj yog ib tug ntxhais huab tais, tsis tsim nyog koj yuav tuaj nyob rau tej thaj chaw zoo li no. Phauj xav hais tias koj cia li rov qab mus rau tom vaj loog, tsam ces koj niam thiab koj txiv nkawd yuav txhawj txhawj koj lawm os. Thiab tsis tag li ntawd los thaj chaw ntawm no twb tsis muaj neeg tuaj ntev lawm. Koj cia li rov qab mus os, tsam ces koj ho yuav ntsib kev phom sij thiab me ntxhais. Phauj, txawm hais tias kuv yuav yog ib tug ntxhais huab tais nyob rau hauv vaj loog los twb tsis muaj kev kaj siab dab tsi. Yog hais tias hloov tau no, ntshe kuv xub hloov los mus ua cov niam txiv pej xeem. Koj txawm yuav ua dab tsi mus rau qhov twg los thiaj li yuav muaj txoj kev ywj pheej tsis zoo li kuv niaj hnub tam sim no. Me ntxhais, yog muaj dab tsi tiag, ua li cas koj ho hais li koj mas? Koj puas paub hais tias muaj coob leej ntau tus, lawv xav kom lawv yog ntxhais huab tais zoo li koj los lawv twb ua tsis tau. Yog ua li cas koj ho hais tias koj muaj kev nyuaj siab no mas? Phauj, tau kuv hais li no los, yog hais tias kuv yog cov niam txiv pej xeem dog dig xwb, ces txawm hais tias kuv yuav hlub yuav nyiam leej twg los ntshe luag yuav tsis txwv tsis txiav kuv, thiab tsis tag li ntawd los ntshe kuv twb tsis raug quab yuam zoo li tam sim no. Me ntxhais, koj hais li ko es koj muaj txoj kev hlub lawm los? Yog muaj teeb meem dab tsi rau koj mas? Tsis yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd quab yuam kom koj mus yuav tus neeg uas koj tsis nyiam los cas koj ho hais li no? Yog kawg los mas phauj, twb yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav kom kuv mus yuav dab liab tus tub Yuj Laim no, tab sis kuv twb tsis hlub tsis nyiam nws kiag li. Yog li ntawd kuv yeej tsis xav mus yuav nws kiag li os. Xyov kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav dim ntawm nws. Kuv twb khiav kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ib zaug lawm, tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau mus ua tsov ua rog nrog lawv qaum ntuj. Yog li ntawd kuv thiaj li tau tawm rov qab los cheem kuv txiv lawv. Kuv xav hais tias kuv khiav mus ib zaug li ntawd ces tej zaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd siab nqig lawm, kuv thiaj li ua ib siab nrog kuv txiv rov qab los rau tom vaj loog no. Tab sis kuv yeej xav tsis txog hais tias kuv txiv yuav kom kuv rov qab mus yuav Yuj Laim dua thiab. Kuv yeej tsis pom qab yuav ua li cas li los phauj. Kuv niam los kuv niam yeej tsis pab kuv kiag li. Kuv niam tsuas kom kuv mus yuav Yuj Laim ib yam nkaus thiab xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj ntsib koj rau ntawm no. Me ntxhais, yog ua li cas koj niam thiab koj txiv nkawd ho ua li no rau koj mas? Es dab liab tus tub ne ho zoo li cas xwb? Ua li cas koj ho tsis kam yuav nws mas? Nws tsis zoo qhov twg los? Los yog hais tias koj muaj tus hlub lawm na? Phauj, dab liab tus tub nws yeej zoo zoo kawg, tab sis vim yog nws tsis yog tus neeg kuv hlub kuv nyiam. Tsis tas li ntawd los kuv twb muaj tus nyob rau kuv nruab siab lawm, yog li ntawd kuv thiaj li tsis kam yuav nws os. Me ntxhais, yog li ntawd tus neeg uas nyob rau hauv koj nruab siab ho yog leej twg? Ua li cas koj txiv nkawd ho yuav txwv yuav txiav tsis pub koj yuav nws, es ho yuav quab yuam kom koj mus yuav dab liab tus tub no mas? Phauj, Tus neeg uas kuv hlub kuv nyiam ces yog Huab Tais Qaum Ntuj tus tub lub npe hu ua Hnub Qub no. Kuv tsis paub hais tias yav puag thaum ub yog ua li cas tiag es kuv txiv lawv ho yuav txiv yuav txiav tsis pub lawv cov neeg qaum ntuj thiab peb cov neeg Ntxwg Nyoog sib hlub. Tab sis tam sim no Hnub Qub wb sib hlub sib nyiam heev li lawm, yog li ntawd wb ib tug yeej tso tsis tau ib tug tseg li los. Me ntxhais, ua li cas peb cov neeg nyob rau hauv Ntxwg Nyoog no twb muaj coob muaj ntau, es koj ho tsis nyiam thiab ho tsis mus hlub lawv xwb? Koj ho tseem yuav mus hlub nrog neeg qaum ntuj ua tus dab tsi? Koj puas paub hais tias qhov uas phauj tsis kam mus nyob rau tom vaj loog ces twb vim yog hais tias txoj kev hlub xwb no los? Twb vim yog phauj hlub nrog neeg qaum ntuj, yog li ntawd neeg qaum ntuj lawv tsis pom zoo, lawv thiaj li muab phauj tus hlub tua tuag lawm. Tsis tas li xwb, lawv tseem muab phauj coj mus rau txim rau hauv qab av tau ntev niaj ntau xyoo thiab. Yog li ntawd phauj tsis xav kom koj raug txoj kev hlub tsis txaus zoo li phauj niaj hnub tam sim no. Qhov uas lawv Ntxwg Nyoog thiab peb qaum ntuj tsis sib haum ces twb vim yog hais tias puag thaum ub koj yawg tau mus muab Huab Tais Qaum Ntuj nws niam thiab nws txiv tua tuag tag lawm. Yog li ntawd thiaj li ua rau lawv cov neeg qaum ntuj chim siab heev, lawv thiaj li txwv txiav tsis pub lawv tej me tub me nyuam tuaj hlub nrog peb cov neeg Ntxwg Nyoog. Tab sis peb cov tom qab ces tsis paub dab tsi, tsuas paub hais tias yog tau sib ntsib sib nyiam ces tsuas sib hlub xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li tau txwv txiav thiaj tshwm sim muaj tej teeb meem zoo li no me ntxhais. Phauj, yog li ntawd ces txhais tau hais tias qhov koj tsis kam mus yuav txiv mus npaj koj lub neej, qhov uas koj nyob txog niaj hnub tam sim no ces twb vim yog koj tseem hlub tus neeg qaum ntuj ntawd los? Yog los mas me ntxhais, txawm hais tias lub sij hawm yuav dhau mus ntev npaum li cas los nws yeej tseem nyob rau hauv kuv nruab siab tsis ploj kiag li. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis xav mus npaj lub neej os. Phauj, yog li ntawd thov koj ho pab mus hais kuv txiv nkawd thiab. Yog hais tias kuv txiv yeej yuav kom kuv mus yuav Yuj Lais xwb no ces kuv yeej kawg yuav tuaj nrog koj nyob ntawm no. Txawm hais tias tsis tau nrog tus neeg kuv hlub kuv nyiam nyob ua ke los tsuav nws tau noj qab nyob zoo xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Me ntxhais, yog hais tias koj yeej hlub nws npaum li koj hais thiab no ces cia kuv mam li mus hais koj txiv seb koj txiv ho yuav hais li cas lawm xwb os. Ob tug me tub, tam sim no kuv yuav ua khawv koob mus rau me ntxhais See Yees kom nws mus tua xeev laus Fwm Koob nawb. Yog li ntawd neb tsis txhob los mus cuam tshuam kuv, thiab tsis tas li ntawd los neb tsis txhob pub yam tsiaj dab tsi los mus chwv los mus nphav kuv kiag li nawb. Kuv tej khawv koob thiaj li yuav leej os. Ua li los mas txiv, koj tsis txhob txhawj, wb mam li saib xyuas koj kom zoo, thiab wb yuav tsis pub yam tsiaj dab tsi los mus cuam tshuam koj kiag li os. Ua li los mas ob tug me tub, qhov tseem ceeb tshaj plaws tam sim no peb nyob hauv qhov tsua muaj puav coob heev li. Yog li ntawd neb yuav tsum saib kom zoo, tsis txhob pub cov puav no los mus cuam tshuam kuv kiag li nawb. Ua li los mas txiv, koj tsis txhob txhawj, kuv mam li saib xyuas cov niag puav no xwb na. Yog hais tias tus twg tseem los thiab, kuv yuav muab tom kom tuag, tsis pub los cuam tshuam koj li os. Ua li los mas me tub.